marha sodako. Jadi, songoni maburu dohoto hela. Apala ari sadari omma, ari na terpasu-pasu, ari pamita, yauna dua. Buy hamu mamuka rumah tanggane baru majalo pasu-pasu sejoro itu hatta. On ari sadari oni koni ngotom mudo nariaha. Ikut terbayang kamu tetap di madalani rumah tangga muna, madalani ulu muna di rumah tangga. Berarti on ari kesayangan ma di hamuna dua. Ade, ari kesayangan. Berarti ari ahon, hari sab, ari kesayangan ma di hamuna dua. Jadi habisian orang tua doron nami. Kupasatami monon ulo sotu hamuna. Saya sauk mazupa di hamuna songop padok ni na dua-dua. Dakani hau dolok tanggoma pinara di daliton. Paso-paso di debata. Ikut tubuh anak do bori hamu. Tokai panaik nahiton. Asa sau zupa di hamuna songop padok na dua-dua. Idolok tubuh sa pilpil. Ito rua ma tubuh si horpuk. Tangyang ni debata pa. Paso-paso di debata tangyang nami. Sudia ka keluargam. Keluargam. Ikut tubuh di hamu anak da boy pamimpin. Boru na malo bersunduk. Tak kemawalang garinggang jada garigi. Pasahaton ni si matuam manon. Hela. Pasahaton ni bapa do oma manon ulus muna. Ulus hasangapon di partikenon. Ulus na terpasu-pasu. Ikut tubuh di hamu anak partahi ulu balang. Boru parmas doh pareme. Matutu. Sa masulo na tinuku tu bertean. Pasahaton nami man di partikenon. Pasu-pasu di pertama itu horas jala satu na gabian. Matutu. Alani hatana ita baibana ma merit ma. Ido hatanya on. Iya. Ala sasadago dilegot Tuhan sudah mandai nangmo unang madeleho mardina do kami do artatu di koruki aku begego tangis mania gade ataki madauri no
ada apa bi? Allah. Berjuru yakin dah. Oras. Sahat. Apara namion imah ulus hela dohot ulus ni boro namion. Takas babeda mang musik na. Sasude na dorami Urju mahoina Urju amorku Masih matuai Yaon oma patadaw simbol ni halak kita Batak nang pasahat adat. Jadi si pakiombon tuak kapara daton mak. Tuak kapara daton bolo tarak marhubas sisi buano mo madar helaon o maninas mo marhubas. So ngonido ulon niya ka na maranggi. Imapesan namin hilada so tung ibok ko to berjujian. Ya? So tubok ko to berjujian. Alak bisa lamonang-monang pe. Dak saya sebuah anu nate. Kami bolu na tersor. Ya. Napola buhay dah. Lima pesan namin. Las marhapela majalo madar helaon. Paano bang perbusin? Matani dai dai matata matai dekat dohasia dekat di jalo sama madar pelai pada abang tua Mani Fajar, abang muda Mani Amran, ya. Secara Ulusi Tulang, Trisanti, dengan Perdepu Parudian. Mama, terbawa, Pak Baudur mak, ngomong bro. Romamu, abang tua, usia munon. Doa hani hela. Tangan kursi bedo seroha, jong, Ya.